The power de la délivrance. of deliverance. Père, au nom de Jésus, Father, in the name of Jesus, nous élevons ton esprit, we lift up your spirit, l'esprit de puissance, the spirit of power, l'esprit de bataille, the spirit of battle, l'esprit de triomphe, the spirit of triumph, l'esprit de the délivrance, spirit of deliverance, l'esprit qui crie à ma the paix. spirit which screams at my Nous Father. élevons le Saint-Esprit, We lift up the Holy car Spirit, nous sommes là for we are here pour rencontrer la puissance to meet the power de la résurrection. of the resurrection. Ô Saint-Esprit, Holy Spirit, ô Saint-Esprit, Holy Spirit, que ta puissance agisse let your power act et que nous soyons physiquement and let we be physically et que nous soyons délivrés. and let we be delivered. Et ma soeur qui est là ce soir, And my sister is here this evening, qui écoute Seigneur dans sa vie, listens to the voice of your puisse son, expérimenter la experiment délivrance. deliverance. Qui est mon frère qui est là ce And soir, my brother who's here this evening, qui entend cette voix, who hears this voice, puisse let him expérimenter experiment la délivrance. deliverance. Père, au nom de Jésus, Father, in the name of Jesus, nous assujettissons we subdue les autorités, all authorities, les principaux, the principalities, les esprits méchants the evil spirit qui rôdent dans ces lieux, which roams in this qui place, se dressent contre ces who services. stand against the Nous les service. faisons taire au nom de We Jésus. shout it in the name of Jesus. Que l'Esprit Saint seul And the only the Holy soit Spirit le maître absolu be the absolute master de ces lieux, of this de place, ces moments of this moment, et de tous ces secteurs où nous sommes. and all where we are. Père, au nom de Jésus. Father, in the name of Jesus. Amen. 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 Acclamons le Seigneur. Let's pray for the Lord. Soyez bénis au nom du Seigneur Jésus. Bless in the name of the Lord Jesus. Bonsoir à tous. Good evening to all. Nous sommes dans la soirée de la délivrance. We're in the evening of deliverance. C'est la soirée de la délivrance. It's the evening of deliverance. Donc pendant tout un mois, During the whole month, nous serons là chaque mercredi we'll be here every Wednesday pour rencontrer la puissance de la délivrance. to meet the power of deliverance. Car nous sommes au mois de la délivrance. For we're in the month of deliverance. La délivrance, Deliverance. Dieu l'accorde God gives it. là où la parole est libérée, Where the word is free. là où la parole est reçue avec foi. Where the word is C'est received là with que la faith. délivrance opère. That's where the deliverance Alléluia. operates. Là où Amen. le Saint-Esprit déploie sa puissance, Where the Holy Spirit frees its power. c'est là que la délivrance That's s'opère. where deliverance Et je operates. viens t'exhorter I come to exalt you, à être vraiment to sensible really be sensible à la voix du to the Saint-Esprit. voice of the Holy Spirit. Je parlerai peu, nous I'll aurons speak le temps de little. prier. We'll have time to pray. Et le thème de ce soir, And the topic of this evening, la nécessité de la délivrance. the need of deliverance. La nécessité de la délivrance. The need of deliverance. Alléluia. Amen. La délivrance est une nécessité. The deliverance is a need Dans notre monde où nous sommes, in this world which we are. quand tu vois ta famille, When you see your family, quand tu vois ta vie, when you see your life, quand tu vois l'environnement, when you see your environment, quand tu vois les enjeux politiques et when you see économiques, the political and il y economical a un seul situations, mot qui me revient en there's only tête. one word which comes back to Et hate. l'esprit me convainc. That the Spirit convinces C'est me. la délivrance. It's deliverance. C'est la délivrance. It is deliverance. Dis après moi délivrance. See after me deliverance. Délivrance. Deliverance. Délivrance. Deliverance. Délivrance. Deliverance. Prenons Exode 3, Let's take Exodus chapter 3, le verset 7 à 10. verse 7 to 10. Exode 3, Exodus chapter 3, 7 à 10. 7 to 10. L'Éternel dit, je vis la souffrance de mon peuple And the Lord said, I've surely seen the qui oppression est of my en people Égypte. who are in Egypt. Alléluia. Amen. C'est Dieu qui parle. It's the Lord who Je speaks. vis la souffrance I've seen the oppression de mon peuple of my people qui est en Égypte. who are in Egypt. On peut être peuple de Dieu, We can be the people of enfant God, de Dieu, child of God, et en train de souffrir. and suffering. Pourquoi? Parce qu'on est en Égypte. Why? Because we're in Egypt. Sois avec nous. Be with me. On peut être enfant de Dieu, We can be a child of God, serviteur de Dieu, servant of God, servant de Dieu, servant of God, mais en train de souffrir. but suffering Parce que nous sommes en Égypte. because we're in Egypt. Et le monde où nous sommes And est the world which we are semblable in à l'Égypte. is similar to Egypt, Donc Moïse parle aussi. which Moses speaks of in this Et place. j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. And I've heard their cry because of J'ai their trust. entendu
I've les heard cris que lui font pousser ses oppresseurs. they are crying because of their Car je transgressions. connais son douleur. For I know their sorrows. Alléluia. Amen. Dieu vient te dire, God comes tell you tous les cris que tu pousses every cry that you take out par rapport à ta situation, according to your à situation, ta maladie, according to your à tes sickness, problèmes, to your problems. il n'est pas sourd à cela. He's not deaf, he's Dieu not a healed. entendu God cela. has heard it. Alléluia. Amen. Il y a certains qui crient That some will cry out, et dans le cœur, but in the heart, leur cri their ne crying sort pas. doesn't come Et dans out. le cœur, ce sont les gens qui pleurent, But in the heart, the people who are qui crying, se lamentent, who are lamenting, qui souffrent, who are suffering, qui ont des difficultés who have et ne difficulties. savent pas à qui s'adresser, They do not know whom to à speak qui parler. to who to speak. Et ce verset-ci And this ne verse, dit pas qu'ils priaient à Dieu. they didn't say they pray to God. Alléluia. C'était pas la prière. Does not pray. C'était des cris de la souffrance. Just cries of suffering. Vous savez, des fois, même sans prier, You know, at times without even on peut praying, amener l'attention des you yeux can bring God's attention face à une situation. facing a situation, Même sans prier, even without praying. mais les simples faits But the simple de effect pleurer par rapport à une situation, of praying according to a de pleurer situation, par rapport à un problème, praying according to a à problem, un défi, according to a on challenge, peut attirer l'attention de Dieu. we can attract the attention of God. Alléluia. Amen. Et Dieu dit, je connais ces douleurs. And God says, I know their En d'autres sorrows. termes, In other words, le cri que j'entends, the cries which I c'est hear lié aux douleurs que le peuple subit en is Égypte. tied to the pain the people are suffering in Egypt. Et j'ai entendu cela. And I've heard it. Alléluia. Amen. J'ai entendu And cela. I've heard it. Et nous sommes au temps où le monde We're in the time where the world a besoin du Dieu vivant. need the living God. Il y a des douleurs partout. There's pain everywhere. Il y a des cris partout. There's cries everywhere. Dans nos familles, In our family, il y a des tourments. there's torment. Et souvent, quand le Congo appelle, And time when Congo comes, rarement, il y a des bonnes nouvelles. there's good news. Vrai ou faux? True or false? Rarement, Rarely, c'est une bonne nouvelle. it's a good news. Et d'ailleurs, c'est même impossible It's even de impossible recevoir l'appel du Congo pour avoir l'argent. to receive calls from receiving money. Alléluia. Amen. Que je t'envoie. That I sent you. Alléluia. Amen. C'est même impossible. It's even impossible. Pourquoi les temps sont durs? Why? Because the times are tough. Dans le monde entier, In the entire world, partout les temps sont durs. every single way the times are Les gens tough. crient, les People gens are crying. crient, les gens People are pleurent. crying. Are crying. Et Dieu a dit, And God il says, faut la délivrance. we need deliverance. L'église doit s'élever. The church has to stand. Elle doit It prier has to pray pour que Dieu intervienne. so God can intervene. Et lorsque Dieu a entendu ces And when cris, God heard his cries, quand Dieu écoutait ses peuples, when he heard his people, au verset qui suit, in the following verse, je suis descendu pour le délivrer so I've come down de to la deliver them main des Égyptiens. out of the hand of the Egyptians. Je suis descendu I have come down pour le délivrer to deliver de them la main des Égyptiens. out of the hand of the C'est-à-dire Egyptians. la cause Meaning the de cause ces cris, of this la cry, cause de ces douleurs, the reasons of this pain, ce sont les mains des Égyptiens. it's the hands of the Et Egyptians. lorsque le monde While it's the world, est entre les mains des it's satanistes, under the hand of the quand le Satanists. monde When the world est entre les mains des is in the magiciens, hand of the magicians, des hommes de science, the men of science, la conséquence, the consequence, ce sont des cris. it's cries. Qui me comprend? Who understands me? Alléluia. Amen. Je dis encore, je vais le répéter. I said and I'll repeat. Quand le monde When the world se retrouve finds itself sous le règne, under the reign, la gouvernance the governance des satanistes, of Satanists, des occultistes, of des cultists, méchants, of evil le people, peuple criera, the people will cry out. voire même le peuple élu Even you see the chosen people criera, will cry out jusqu'à ce que until Dieu trouve la solution. God finds a solution. Et Dieu a dit, je suis descendu And God said, I have come down pour le délivrer de la main des Égyptiens. to deliver them out of the hand of the Et Egyptians. Dieu te délivre And God delivered you. de toute main qui Every t'oppresse. single hand that Que oppresses you. Dieu te délivre And God de delivered you. toute main qui te From every combat. single hand which Que fights Dieu you. te délivre And God de delivered you. toute main qui From te every touche. single hand which suffocates you. Dans ces mois de This délivrance, month of Dieu deliverance, vient dire à quelqu'un, oh God wants to tell je someone, suis descendu. I have come down. En d'autres termes, In other words, le mois d'avril the month of est le April, mois où Dieu lui-même the month of est God à Himself, l'œuvre is at dans work ta maison, in your house, dans ta vie, in your dans life, ton foyer, in your dans ta household, santé. in your health. Pourquoi? Il a entendu tes cris. He has heard your cries.
Dieu a vu par quoi tu passes. God has seen what you go through. Dieu a vu ceux qui sont la base, la cause God has seen de those who tes are the reason problèmes. of your problems. Alléluia. Amen. Il y a des gens qui ne prient plus, There are people who do not pray mais qui ne anymore, font que pleurer, but all they do is se cry, lamenter, complain, se plaindre. complain. Alléluia. Amen. Mais malgré cela, But besides that, Dieu a entendu. God has heard, Il a dit, and He said, je suis descendu I have come down pour le délivrer to deliver de them la main des Égyptiens out of the hand of the et Egyptians, pour les faire monter and to bring them up de ces pays from that land dans un bon et vaste pays, to a good and large dans un land, pays to a land ruisselant de lait et de miel, flowing with milk and honey, dans les lieux qu'habitent to the place of les the Cananéens, Canaanites, les Hétiens, the Hittites, les Amoréens, the les Amorites, Phérésiens, the Perizzites, les Éviens et les the Hivites and Jébusiens. the Jebusites. Voici les cris des enfants d'Israël Now therefore, behold, the sont children of venus jusqu'à Israel moi, have come up to et me. j'ai vu l'oppression I have also seen que leur oppression font souffrir les Égyptiens. which the Egyptian oppressed. Maintenant, va, Come now, je t'enverrai auprès des I pharaons, will send you to et Pharaoh, tu feras sortir d'Égypte That you mon may peuple, les enfants d'Israël. my people, the children of Israel, out of Egypt. Jésus-Christ est notre Moïse. Jesus Christ is our Moses. Alléluia. Amen. Jésus-Christ est notre Moïse. Jesus Christ is our Moses. En ces temps, In this time, Jésus a fait Jesus has made ce que le Père exige what the Father was pour la sent libération us du monde, for the freedom of the pour world, la libération de son peuple, for the freedom of His people, à travers sa venue, through His coming, sa mort et sa résurrection. death and His resurrection. Jésus a payé le prix Jesus paid the price pour ta délivrance for your et deliverance pour ma and délivrance. for my deliverance. En d'autres termes encore, In other words, also, il est temps que tu possèdes it's time that you ce que possess Jésus a fait pour toi. what Jesus has done for you. Amen. Tu n'as pas à attendre le libérateur qu'il vienne. You don't have to await the freedom. Notre libérateur Our fear est déjà venu has already il come y a 2000 ans de cela. 2,000 years already. Et par sa mort à la croix, And by His death on the il a cross, libéré un peuple qui He était freed the condamné people who were captif. condemned and captive. C'est pourquoi Paul dit Reason aux why Paul Colossiens, says in Colossians, rendez grâce au Père thank the Father, qui nous a rendus capables the one who made us able d'avoir part à l'héritage des saints, to have part of the qui nous a holy heritage, délivrés who delivered de us la puissance des ténèbres from the power of the darkness et nous a transportés and transported dans us le royaume du Fils de son amour. to the kingdom of His Son. Donc tu dois posséder ta délivrance. You have to possess your deliverance. En d'autres termes, In other words, tu dois te révolter you have to revolt contre l'esprit d'oppression from the spirit of oppression dans ta vie. in your life. Tu dois te lever You have to et say, dire non à Satan say no to et Satan. à toutes ces lois qui te condamnent. All these laws that condemn you. En d'autres termes encore, tu dois présenter à Satan ce que Jésus a fait What Jesus has pour ta done vie et for your pour life ta famille. and for your family. Alléluia. Amen. Dieu a vu ta famille. God has seen your Dieu family. a vu ta vie. God has seen your Et life. je te dire, God tells you le prix the price pour ta libération, for freedom, pour ta délivrance, for your deliverance, pour ta victoire for your victory a déjà été has payé. already been paid. Possède ta victoire en Jésus. Your victory in Jesus. Possède Possess ta libération en your Jésus-Christ. freedom in Jesus Et Christ. possède And ta possess délivrance en your deliverance Jésus-Christ. in Jesus Christ. Ne laisse personne, And let no one, ni le monde, not the ni le world, diable, not the te devil, garder captif. keep you captive. Quand Moïse était descendu When Moses came down en Égypte, in Egypt, bien qu'il y ait opposition, although there was opposition, resistance resistance de la part des pharaons, from the part of Pharaoh, finalement, finally, quand l'agneau when the lamb a été immolé was holy et que le sang and the blood avait été placé was placed sur toutes les portes over all the doors des Hébreux, of the Hebrews, cette nuit-là, that night, Pharaon a lâché prise. Pharaoh gave up. Amen. Mais ici, But here, il est question it's a question du sang de Dieu. of the blood of God.
du sang de Jésus, the blood of God, qui a été placé which was placed sur la croix, on the cross, le sang de l'agneau, the blood of the le Lamb, sang de l'agneau, the blood of the le Lamb, sang de the Jésus. blood of Jesus. Si Pharaon If Pharaoh a pris la chair could have given par up le sang by the blood d'un of animal an animal, et le sang de Jésus, what more of the blood of et Jesus? le sang de Jésus, The blood of Jesus. le sang de The Jésus. blood of Jesus. C'est pourquoi Jean dit, That's why John said, ils l'ont vaincu they à conquered cause du sang because of the blood de l'agneau. of the Lamb. Nous avons vaincu. We have conquered. Ne sois pas victime. Don't be a victim. Sois vainqueur. Be a conqueror. Réclame ta position. Claim your position. Vive ta victoire. Be your victim. Révolte-toi. Revolt yourself. Irance-moi. During this month, Tu parleras à Satan. you speak to Satan. Oh, c'est trop. Enough is enough. Je refuse I refuse de demeurer to dwell dans la captivité, captivity, dans l'opprobre, l'imitation, l'opprobre, les échecs. Je refuse. I refuse Pourquoi? Je suis un affranchi de Jésus. because I'm set free by Jesus. Je suis un délivré. I'm the one who's delivered. Paul dit Paul que said, personne let no one ne me fasse du mal. should do Que evil. personne Let no one dans ma famille, in my dans family, les quartiers, my community, dans le monde, ne me fasse du mal. Pourquoi? Car je porte sur mon corps le marque du salut, de la délivrance, de la paix, de la victoire et de la prospérité. prosperity. Ça, ça paraissait bien d'être là, même dans ces mois, This month, j'ai pris conscience I've taken conscience d'une chose. of one thing. Je ne suis plus esclave. I'm no longer a slave. Je ne suis plus esclave. I am no longer a Que slave. personne Let no ne one condamne mon ventre. condemn my Que stomach. personne Let no one ne condamne mon dos. Que personne ne condamne mes pieds. Que personne ne condamne mes mains. J'ai pris I've conscience taken que conscience notre Moïse, that our Moses, notre Moïse a fait plus que le Moïse de that l'Ancien Moses Testament. of the Old Testament. C'est pourquoi Moïse a fait mention That is why Moses mentioned d'une phrase of a phrase en disant, by saying, je susciterai God will parmi resurrect parmi vous, un prophète comme moi, un prophète à la manière des choses que je fais, vous l'écouterez. You will listen to Pourquoi? it. Why? Lui ne viendra pas avec la verse, You won't come with the rod. lui viendra avec la parole. You come with the word. Alléluia. Amen. Lui He va libérer la parole. will free the word. Et quand il est venu, And when he came, quand le prophète est venu, when the prophet il a came, dit, he said, l'Esprit du Seigneur Spirit of the est Lord sur moi, is over me. parce qu'il m'a ouvert, Because he is a il m'a ouvert, He has a il m'a ouvert, He has a il m'a ouvert, He has a pour rendre libre les opprimés, libérer les captifs. the captive. Et tout le monde regardait, And everyone looked et il leur a dit, and he said to them, cette parole this de word l'Écriture is the right thing, s'accomplit will be aujourd'hui. accomplished today. Et tu vois cela, Can you see that? c'est déjà accompli, It has been accomplished. c'est déjà fait. It has been done. C'est à toi It's up to et à you moi and to me to d'entrer en action enter into et action décider and to que decide le mois d'avril, that the month of moi April je vais posséder I want to possess ce que la croix what the cross a libéré pour moi. free for me Durant ces mois, during this month. je me révolte. I will revolt. S'il faut dormir par If I terre, have to sleep down, I'll sleep down. pourquoi tu as Why? droit Because you have a à right vivre to live la délivrance Deliverance. en in Jésus-Christ. Jesus Christ. Et si le Fils, And if the Son le Christ, of Christ vous a franchi, has set you vous free, serez you will be réellement, truly truly really be free. dans ton mariage, In your marriage. réellement Truly. libre. Free. Dans ta santé, In your health. réellement Truly. libre. Free. Dans ton business, In your business. réellement Truly. libre. Free. Dans ta famille, your family. réellement libre. Ne laisse aucun mensonge du diable Don't let any lie of the te devil faire croire to make you que believe tu es encore en Égypte. that C'est you're faux. still in Egypt. It's false. Alléluia. Amen. Moïse a libéré les enfants d'Israël Moses freed the children of Israel de l'Égypte. from Egypt. Et Jésus And Jesus nous a libérés set us du free monde from the world et de sa puissance. and from its Et powers. Paul a dit And Paul qu'il said nous a transportés he transported us dans le royaume to the kingdom de lumière. of light. Alléluia.
Amen. Nous sommes dans ce monde, We're in this world, mais pas. but we are not of this world. Alléluia. Amen. Nous sommes là, We're here, mais notre appartenance. but where we belong is out there. Bats-toi pour ton identité. Fight for your identity. Livre bataille Going to bed pour ta position. for your position. Satan sait Satan qu'il knows t'a déjà perdu. that he has lost you. Il sait He knows que la prison est libre, the prison is free, que tu n'es plus là. that you are no longer Mais here. il passe par des songes, But it goes through par pain, des événements, through par des events, situations, through situations, par des complications, complications, pour te faire croire to make you que believe tu es encore son esclave. that you are still Ça, a c'est slave. faux. That is false. J'ai dit c'est faux. Say false. C'est faux. False. Je n'appartiens pas au I ténèbres. belong to darkness. J'appartiens à la I lumière. belong to the Quelle light. que soit ma situation, No matter my situation, même ce qui est vrai, even what is même true, Israël, even Israel, après sa délivrance, after his deliverance, ses peuples ont continué à parler, à they crier. kept on speaking and crying. Alléluia. Amen. Mais le fait qu'ils criaient, But the fact that they were je ne veux pas crying dire qu'ils sont toujours en Égypte. doesn't mean they were still in Egypt. Alléluia. Il y a un temps There's a time où vous serez when sous you la puissance du diable. in the power of the Il y a devil. un temps There's a où time vous détachera. I will set Il you vous free. mettra sous sa puissance. And his Et power, même sa puissance, even in his Dieu power, permettra God will à des allow événements, for à des events, for situations. situations. Mais ça n'a aucun rapport But it has no avec report le diable. with the devil. Aucun rapport. No report. Il y aura même des songes Don't live with qui dreams. vont t'effrayer. We should Tu think and say, penseras you que think tu es toujours that you're dans la still maison de ton in père. the house of your father. C'est faux. It's false. C'est faux. It is false. Satan est le père des mensonges. Satan is the father of lies. Certains d'autres, quand tu le reçois, Some others, when you receive them, Katapongi, stop your sleep. Téléma, Stand. Eza This is a lie. na etana ngai, In my state, na kati ya ndako, in this house, na parcours nasali, in the path which na I'm nzambe oyo, with this na God, kati ya lopango in oyo. this house, no. Ça c'est le mensonge. This is lies. Ça c'est le mensonge. This is lies. Ça c'est le This mensonge. is lies. Avec un sang si précieux, With the blood so qui precious, m'a racheté, which is qui redeemed. m'a sanctifié. Which is sanctified. Dans notre blâme katana. C'est faux. It's false. Alléluia. Pourquoi certains d'autres, Why? Because some dreams, en fait, Satan qui vient t'intimider. Satan comes to intimidate you. Il vient chercher à manipuler ta foi, Come to seek to à manipulate your mettre en toi faith, les soucis, to put in you les stress, inquiétudes worries, et la confusion. and confusion. Amen. Mais le gars de défense, I'm on going est to dans la deliver. défense. Yes, you're going to deliver. Bats-toi maintenant Now fight pour la posséder to et possess la manifester. and show it. Alléluia. Amen. Le mois de la délivrance, The word of c'est le deliverance, mois de la manifestation the month of this de ce manifestation que Christ of what Christ a fait pour ma vie, has done for my life, a fait pour ma famille. done for my family. Lève-toi, Stand, livre bataille, going to bed, livre bataille, going to bed, parle à Satan. speak to Je Satan. sais qui je suis, I know who I je am, sais où je suis, I know where et I je am, sais où je vais. and I know where I'm going. Amen. Alléluia. Amen. Pourquoi? Parce qu'il craint Why? Because he's feared ceux qui savent those who know où ils sont where they are et où ils vont. and where they are going. Quand il sait When he knows que tu es ignorant that you're ignorant de là où Dieu t'a placé, and where God has put you, il va te manipuler. they will manipulate you. Je sais qui je suis. I know who I am. Je suis un affranchi. I am the one who's been set free Seigneur Jésus. of the Lord Jesus Et Christ. l'onction de la And délivrance the anointing of deliverance soit sur ta vie. be over your life, Sur ta vie. over your life, Sur ta vie. over your life. Pendant qu'on prie, While this will pray, pendant qu'on prie, while this will pray, l'ennemi, the enemy, les tentateurs the temptator, qui cherchent à te manipuler, will seek to il manipulate you. fuira loin de ta Will vie, flee far from you. loin de ta maison. Far from your house. Pendant que tu pries, While this you'll pray, pendant que tu pries, while this you'll pray, le serpent the snake quittera ta chambre, which will leave your quittera home, ton lit. will leave your bed. Pendant que tu pries, While this you'll pray, tout celui all whom qui a pour mission for a mission et touché à ta maison, touch your à house, ta vie, touch your life, lui-même il lâchera, himself will free, lâchera, will give up, lâchera, give up, lâchera. Amen. Lève-toi maintenant. Now you stand. Tu dois posséder. You have to possess. Dis, je dois posséder Say, I have to possess ma délivrance. my deliverance. Ma délivrance, My deliverance elle est certaine. is certain. Ma délivrance, My deliverance elle est accomplie. is accomplished. You are not speaking.
Alléluia. Amen. Soyez éveillés comme moi. Be awakened like me. Je sais de quoi je parle. I know what I speak of. Et je sais là où tu es placé maintenant. And I know where God has placed you. Là où tu es, Where you are. Satan a peur Satan is afraid de s'approcher. to come closer. Il a peur He's afraid de te toucher. to touch you. Mais il passe par des manipulations. But he goes through manipulations. Et au nom de Jésus. Say in the name of Je Jesus. sais qui je suis. I know who I am. Je sais où je suis. I know where I Je am. sais où je vais. I know where I'm going. Lève tes deux mains. Lift up your two hands. Dis à Dieu, Say to God, déploie sur moi deploy over me l'esprit de révélation. the spirit of revelation. L'esprit de The révélation. spirit of revelation. Je vais me rassurer I want to be que reassured ma position that my position elle est victorieuse. is victorious. Je vais me I rassurer want to be que reassured ma position that my position elle est dominante. is dominant. Je vais me rassurer I want to be que ma reassured that position my position elle est bonne. is good. Demande l'esprit de révélation. Ask for the spirit of revelation. Prie au nom de Jésus. Pray in the name of Jesus. Prie au nom de Jésus. Pray in the name of Jesus. Oh Dieu, l'esprit de révélation. God, you're the spirit of revelation. L'esprit de révélation The spirit of revelation sur cet ensemble. over this whole. Sur cet ensemble. Over this whole. L'esprit de The révélation. spirit of revelation. L'esprit de The révélation. spirit of revelation Sur cet ensemble. over this assembly. Père, nous voulons voir Father, I want to ce see que tu as fait what you've done pour cette église. for this church. Nous voulons saisir We want to see en esprit in spirit ce que tu as donné what you've given à cette to église. this church. Nous voulons We want to accéder access à ce que tu as donné what you've given à cette église. for this church. Oui, Père. Free. Oui, Père. Yes, Father. Nous voulons palper We want to pay notre délivrance our deliverance en Jésus-Christ. in Jesus Christ. Prie, prie, prie. Pray Dans le nom de Jésus. in the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Prie, bien-aimé. Pray beloved. Il y a lieu de posséder There's a place to possess la délivrance. deliverance. Il y a lieu de posséder There's a place to possess. la victoire. Prie, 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 Pray, prie. pray. Jésus. Jésus. Réponds ta grâce. Ainsi que l'esprit de révélation. Thank you, the spirit of revelation. L'esprit de révélation. Spirit of revelation. L'esprit de révélation. Spirit of revelation Sur cet ensemble. over this assembly. L'esprit de révélation. Spirit of revelation. Que nos yeux s'ouvrent Let our eyes open pour voir là où tu nous as placés. to see where we have placed us. Là où Satan Where Satan ne pourra mettre ses pieds. could not put his feet. L'esprit de révélation. Spirit of revelation. Nous voulons voir We want to see là où tu nous as élevés. where you've lifted us up. Là où le diable Where the devil ne perd pas l'accès. cannot have access. Oui, éternel, Yes, Lord God. ouvre nos yeux. Open our eyes. Ouvre nos yeux. Open our eyes. Prie par le Saint-Esprit. Pray by the Holy Spirit. Si tu veux prier en langue, prie If you en want langue. to pray in tongues, pray in tongues. Prie en langue si tu le veux. Pray in tongues if you can. Si tu veux prier en If you langue, can pray in tongues, prie en langue. pray in tongues. Le Saint-Esprit est là The Holy Spirit is pour here t'amener to bring you dans les dimensions to the les dimension plus élevées. which is lifted higher. Le Saint-Esprit est là The Holy Spirit is pour here te connecter to connect you à ta to destinée your destiny. dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de In Jésus. the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Ego seka, alléluia. Ego seka manaba. Jésus, Jésus, Jésus. Jesus, Jesus, Jesus. Amène ton église Bring your church dans la profondeur deepness de la révélation of revelation des desseins que tu as, of the destiny des you plans have, que tu as. of the plans you have. Amène ton église Bring your church dans la révélation in revelation des desseins que tu as of the conçus. destiny you have for Oh Père éternel, Almighty God. nous sommes là We are here pour te rencontrer, to meet you, pour te rencontrer. to meet you. Toi les dieux vivants, You the living toi God. les dieux vivants. You the living Ce God. soir Seigneur, This evening,
C'est la nuit It's the night de la victoire. of victory. La nuit The night de la délivrance. of deliverance. Pour l'éternel Dieu. Yes, Almighty God. Touche ton peuple. For your people. Touche ton peuple. Touch your people. Visite ton peuple. Visit your people. Manifeste-toi Show yourself à ton peuple. to your people. Nous sommes là. We are here. Nous sommes là. We are here. Touche ton peuple. Touch your people. Fais du bien à ton peuple. Do good to your people. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de In Jésus. the name of Jesus. Au nom de In the name of Jesus. commence à évoquer les mensonges Begin to rebuke lies du diable of the devil sur ta vie. over your life. Tout mensonge All lies, satanique satanic dans lies, tes pensées, in your thoughts, dans tes in émotions, your emotions, dans les événements in your events, qui entourent ta vie. surround your life. Prie au nom de Jésus. Pray in the name of Jesus. Révoque cela. Rebuke it. Détruis les mensonges. Destroy the lies. Détruis les mensonges Destroy the lies. par les rapports médicaux. By the medical report. Détruis les mensonges. Destroy the lies. Détruis les mensonges. Destroy the lies. Prie, prie, prie. Pray. Libère ta vie Free your life. du mensonge satanique. Satanic lies. Libère ta vie Free your life. du mensonge ignoble. From the spread of lies. Il te touche And it touches par sa puissance. by His power. Il touche ton esprit. Touches your spirit. Il touche ton âme. Touches your soul. Il touche ton corps. Touches your body. Par sa puissance. By His power. Il touche ta famille. Touches your family. Par sa By His puissance. power. Il brise les chaînes. Shatters the chains. Alléluia. Par sa puissance. By His power. Il ébranle les montagnes. Shakes them up. Par sa puissance. By His power. Il détruit les forts. Destroys them. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Si vous êtes en famille ensemble, If you're in family, levez vos mains hold your ensemble. hands together. Il y a une puissance de Dieu There's a power of God qui descendra sur ta famille, which will come down over your family, qui descendra sur vos maisons, which will come down over your house, afin d'ébranler so it can shake tout ce qui dérange la famille, all that disturbs the family, tout ce qui réclame la famille. all that claims the family. Si vous êtes en famille, If you're in family, il y a une victoire qui vient. there's a victory which comes down. Il y a une victoire qui descend. There's victory which is coming down. Jusqu'à quand l'ennemi Until when the enemy régnera sur ta famille? will reign over your family. Dis au nom de Jésus. Say in the name of Jesus. Jusqu'à quand Until when l'ennemi oppressera will oppress ma maison, my house, ma famille. my family. Jusqu'à quand Until when les ténèbres régneront sur ma famille et sur ma vie. Ce soir,
Priez en famille. Priez en famille. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Priez, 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 priez. Priez en famille. Pray in family. Priez en famille. Pray in family. C'est que donné. Make sure Les dieux de famille. all the God of the Les faith, dieux de famille. God of our family, C'est que donné. making sure Les lois de vos the familles. Lord of the family, C'est que donné. Les signes qui commandent nos familles. Priez, priez. Priez, priez. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Et tout lire. Et tout décès qui condamne ma famille. Priez sur la famille. Aussi bien famille, priez. Priez ça. Et priez. Dans la famille. La famille. Tous les liens. Les chaînes. Les lois. Révoquer. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Esprit géant. Dans ma famille. Esprit géant. Qui contrôle ma maison. Ma famille. Tombe. Priez fort. Esprit géant. Esprit géant. Qui combat ma famille. Qui contrôle ma famille. Qui étouffe ma famille. Tombe. Voyez ça géant. Voyez ça géant. Voyez ça géant. Voyez ça géant. Voyez ça y est. Voyez ça y est. Voyez ça y est. Après, alléluia. Après. Au nom de Jésus. Toutes les lois familiales qui contrôlent ma famille, qui limitent ma famille, qui bloquent ma famille. Let the Lord fall. Gloire à pauvreté. Gloire à pauvreté. Gloire à échec. Gloire à blocage. Praise the Lord. Gloire à célibat. Il y a stérilité. Il y a humiliation. Praise the Lord. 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 Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Au nom de Jésus. Now put down send fire. Il y en a des Jésus. Le feu sera allumé dans ma famille. Le feu sera allumé dans toute ma famille. Tout esprit de sorcellerie sera consumé. Tout esprit de sorcellerie dans ma famille sera consumé. Le feu. Au nom de Jésus. Mon côté à combattre. La famille de la
Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Zungu la famille. Zungu la famille. Oye megabisi. Oye kangabisi. Zungu la famille. Oye kanga. Mariage. Bongo. Sala. Le feu. Le feu. Le feu. Le feu. Le feu de la tombe. Tout le monde se pose. Now lift up the right hand. Prison la famille. The prison of the family. Prison la famille. The prison of the family. Kangabisi. Poto bimate. Poto bimate. Nazobuka. Nabuki. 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 Oh, pardon, votre prison. So. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Famille nangai. Na fongoli yango. Na fongoli yango. Na siya mai. Na siya mai. Famille nangai. Na fongoli yango. Na fongoli yango. Na samba. Na mulangi. Na fongoli. Na fongoli. Na fongoli. Na fongoli. Jésus a dit aux disciples. Jesus said to the disciples. Listen to the revelation. Les disciples ont dit à Jésus. The disciples said to Jesus. Satan même. Satan even. Nous a été soumis. Amen. Les démons même. The demons Nous ont été soumis. Amen. Jésus a dit. Jesus said. Pendant que vous priez. Why did you pray? Je voyais Satan. Amen. Tomber des cieux. Amen. Tomber des cieux. Amen. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus.
They were afraid. They've already fallen. Jésus est témoin de ta victoire. Il est témoin de ta délivrance. Qui es-tu? Who are you? Grande montagne. You great mountain. Devant la chapelle. Before the chapel De restauration. of restoration. Devant les insécurités. Before Isaiah 58. Tu es aplani. You have put Tu es aplani. You've been put Tu es down. aplani. You've been put Tu es down. aplani. Amen. Tu es aplani. Attends le silence. Now keep silent. C'est vrai, Bibi. Amen. Don't press on C'est vrai, Bibi. Amen. Amen. Eke koluka kolona ngo. Amen. Eke koluka kolona ngo. Amen. C'est vrai, Bibi. Amen. Na famille na yo. Amen. Eke koluka. Amen. Kolona ngo. Amen. Malade Bibi. Amen. Eke koluka. Kolona ngo. Oh, amen. Dans la victoire. Look at the victory. Talangai. Look at me. Talangaya. Look at me. Si tu es fort, If you are strong, ouvre tes yeux. open your Et eyes regarde. and look here. Regarde ici. Look here. Jésus t'a vaincu. Jesus has conquered you. Tu es dépouillé. You are deprived. Tu es désarmé. You are disarmed. Tu es écrasé. You are crushed. Tu es anéanti. You are annihilated. Car Jésus For Jesus a triomphé. has triumphed you. Dans le nom de In Jésus. the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. La libération Freedom de ton esprit, of your spirit, de ton âme, of your soul, de ton fils. of your sons. Dans le nom de In the Jésus. name of Jesus. Sois libre. Be free Et toutes les chaînes from all chains de condamnés. which condemn Sois you. libre. Be free Et tous les liens from all the ties enchaînés. which chain you. Sois libre. Be free. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Comment la longue Say, I've conquered. Longi. Kutuwa lelo. This evening, Balongi singa. Jesus is bringing Balongi si you. famille na ngai. Never family Na conquered. niveau ya poto balongi. Na Congo balongi. Na Angola balongi. Na South Africa balongi. Famille na ngai. Elongi. Itundaliwa. Elongi. Itundu maladi. Famille elongi. Na pena longi. I have also conquered. Na kolongi elongi. I have also conquered. Dans le nom de In the Jésus. name of Jesus. Dans le nom de In Jésus. the name of Jesus. Dans le nom de In the Jésus. name of Jesus. Et dis à Jésus merci. I say thank you to Jesus. Thank you, Jesus. Alléluia Jésus. Jésus est avec nous. Jesus has conquered. L'homme de Galilée est avec nous. The man of Galilee has conquered. Il est avec nous. He has conquered. Je vois ta maison I see your house éclairée par la lumière du Saint-Esprit. being enlightened by the light of the Ta Holy maison est Spirit. éclairée. The light of the house is Pendant enlightened. que tu es enseigné While you're in this dans place, ta maison, in your house, il y a une délivrance there's deliverance. qui s'est accomplie. Dans ta maison, ce qui était planté est déraciné. Devant ta maison, For your house, on va l'onaka. when they plant it, On va l'onaka. when they plant it, Kweka usayo. so that can make you Eza dry. kopipama. Ali elongwe. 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 Apporte ndako na yo. Esprit de contrôle. Soyez Asiki. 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 Sameto na yo. Marie de nuit. Femme de nuit. Asiki. Asiki. Par le feu. Par le feu. Par le feu. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Dans le nom de Jésus. In the name of Jesus. Merci éternel Thank you, Lord God, pour la grâce manifestée. for the great showing, Pour l'action de ton esprit. for the action of your spirit, Et pour la délivrance de ton peuple. and for deliverance. Nous témoignons We testify dans ces jours that in this day, le Dieu des cieux the God of our
nous a visités, has visited us, nous a délivrés has delivered us, et nous a reçus. and has restored us. Et reçoit la gloire, Father, receive the glory, l'honneur the honor, et la magnificence. the magnificence. Tu vas acclamer le roi des You will rois. applaud. Hallelujah. Amen. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Tiens ton offrande. Hold your offering. Ja.